Mae'r ffilm ganlynol yn amlinellu taith gymorth sy'n cael ei chynnig gan Sefydliad Cymunedau am Waith, sef raglen gyflogaeth sy'n cael ei ariannu gan Gronfa Cymdeithasol Ewrop. Clywais i am Gymunedau am Waith ynghylch chwarae fy mab. Roeddwn i wedi bod yn dweud wrth arweinydd y cylch chwarae bod gwaith fel hyn yn apelio ata i, ond doedd yr amser cywir i fi fynd yn ôl i'r coleg erioed wedi codi. Dywedodd hi wrtho i fod modd i Gymunedau am Waith darparu hyfforddiant i mi heb orfod mynd i'r coleg, ac i mi ei ffonio nhw i wneud y pwyntiad. Ar ôl cofrestru, cwrddais i am mentor, Helen. Cawson ni ychydig o gyfarfodydd i drafod gwahanol opsiynau o ran gyrfa a'r gwahanol gyrsiau sydd ar gael. Trefnodd Helen gyfarfod mewn weithrynfa oriau dydd leol i weld pa gymwysterau a phrofiad roedd rhaid eu cael. Ac ar ôl hynny, penderfynais i ar gymhwyster gofal plant, dysgu a datblygu lefel 2. Roedd rhaid i mi gwblhau cwrs cymorth cyntaf pediatrig yn gyntaf, ond roedd cymunedau ar waith wedi trefnu hynny i mi hefyd. Roedden nhw hyd yn oed wedi fy helpu i ddod o hyd i rywun i warchod fy merch bach fel bod modd i mi fynd ar y cwrs. I gwblhau fy ngymwyster, ces i gyfarfodydd rheolaidd gyda fy niwtor a dechreuais i helpu yn y cylch T a B. Ces i gyfarfodydd gyda Helen. Dechreuodd fy mab yn yr ysgol ym mis Medi a dechreuais i fy swydd gyntaf mewn weithrynfa hefyd. Heb Gymunedau am Waith, fyddwn ni ddim wedi cael y cyfle i wneud hyn.